자, 너는 살아가는 자고 살아. 아이는 농시바디 다 저각다니. Kadaidano na koina tamnalai du puge khalibda ayuni awaba taningdradi lem na ingon sinaramu oi ai ki da tawnu Khoidom the Pakhang Huran Chinti Tabakda Thawai yauriba na koishe Miro Nupa na koi ahum changduna Nupi macha amada hantoche Hey, come on! Oi, Sazlo.